Yes, I'm back again. I am back again, I'm back again, I'm back again. Brothers and sisters, this is social media president of the Murphy Worldwide Nation. I say you, wẹ ni, wẹ okpia ma rẹn wẹ ne okhuo ma rẹn wẹ, wa ma rẹn wẹ. Eo, wa ho nian wẹ, wẹ odu wẹ khui nẹ wẹ yes. Emwi ya fẹ vẹ nu, ọ vẹ ne agbọn rẹn nẹ. Ma ọ, iyuẹ ne ọ ye na ofẹn na. Iyuẹ ne ọ ye na ofẹn na, ẹn. Wa miẹn vbene ọ ya fian wu ẹ. A gu guẹ wẹ iyuẹ wu. Ghẹ ne uwẹ tobọ wẹ a dee. Ẹhẹn, wẹ emwi ne ọ sunu. Wẹ ne I tama ruẹ vberriọ. Wẹ ghẹ ne uwẹ tobọ wẹ, wa do wẹ burial na. Wẹ emwi ne I ya ta ẹre na. Wa do wẹ burial. Burial do gbe uẹ vbe ẹghẹ ni, wa mu ye lele iyuẹ. Ọ wẹ itan fi ma do diguẹ gbe ọma. Ma ọbo gele rrọọ ne ọ sunu ye, ọmwa wa sunu yọ wẹ ọmwa ne ọ rhie ẹre, ọ si ọvbokhan mwẹ ne ọ gie ebo viẹ Adiowa, ne ọ gie ebo Adiowa, avbe ebo ni ka vbe ra. Ẹ na ke wẹ, a de ebo ni wa vbe iran gba winna ẹre nọ, a gba rhie isi iwinna kpa. Ọbo wa rrọọ, ọ sunu yọ. So a sunu yọ nẹ. Abẹ vbene a ya miẹn hand glove ne iran kie, asọn khian sua iran na kie hand glove viọ ye efọkpa. White hand glove, bẹghe ẹre. Ọmwa la wa egbe. De te ọ yi igho rẹ dọe, ọ na yi igho wẹ dọe, evba ni ọkpa, ẹhẹn, evba ni wa na wu wa viọ ẹre, a ma kia ne ọ kia rẹn. Maybe police ẹzẹ gualọ ẹre wẹ, ma yi igho ọmwa nọkpa dọe. Ma yi igho erha dọe, ma yi igho iyuẹ, ma yi igho ọtuẹn dọe. Ma ọnii tie ẹbọ nuẹn la wowo, ma ọnii tie ẹbọ nuẹn la wowo lahọ, ma ọnii tie ẹbọ nuẹn lahọ. De a na viọ emwi wẹ, a na viọ emwi wẹ, u ma rẹn ẹtin tama agbọn, wẹ ọ ghi rẹn, but I ma rẹn eke ne u na wi itoghe, I ma rẹn eke ne u na wu lae. De mẹ lae, uhunmwu wẹ, uhunmwu emọ ne u biẹ vbe agbọn, uhunmwu etuẹn, uhunmwu ẹgbẹ ruẹ, vbene uwa ya rrie agbọn ruẹ, wẹ ne gu mwẹ miẹn oghọghọ ya sẹ Germany. Ẹ o, mẹ ma na lae, iwẹ ya, uwa ye obọ bẹrre iwẹ. Uwa ye obọ bẹrre iwẹ vbe asọn, uwa ye obọ bẹrre iwẹ vbe avan. Ne ọ werriegbe, wẹ u mẹ to ghe vbene emwa ni kẹ ye vbe live video a. Ọ kan mwẹ kan oghe ne a do tama agbọn. Vbene I rhie evbare sẹ rhie a ta, vbene agbọn mwẹ sẹ rhie a ta, I wẹ ne u da wẹ, wẹ fi Mercedes, I wẹ I ma fi Osanobua mwẹ nọ. Ọ wẹ biẹ ọmọ 100, I ma biẹ Osanobua mwẹ nọ. Vbene ẹdagbọn mwẹ mudia ẹre nọ, I gha ta ne u rhie, u ma ta ya wu. Wẹ emwi ọkpa ne uwa fian mẹ, fian gbe uwa mẹ vbe arria na vbe arria vbe. Ẹrọ nian. Wa dobọ mu igho ne ọ guẹ ya fẹ mẹ, ọ vbe fo. So, wẹ gua to ghe ma wẹ. Ọmwa tẹ mwẹ ma wa wẹ, wẹ ghe nọ, avbe ozuọ ne ọ mu ẹrerhe gbe otọ, avbe emwa ne balabala mu la owa, avbe emwa ne ọ te wu ne ọ wulo ye ẹzẹ, iye ma biẹ ẹse, ne erha ma biẹ ẹse. Wẹ wẹ vbene uwa to, because wa ni ivbi Ẹdo so, oghe ya biẹ uwa, oghe ne ọ khian vbe gbe uwa. Since wẹ to oghe, ọ wẹ na wẹ emwa vbe wa ghi rriọ vbe tọ vbe na wẹ. Ke ọ do wẹ to oghe, ọ tobọ uwa tota wẹ a, ẹmwẹ na, ọmwa ne ọ viọ gold na ya viọ ye otọ, ya viọ, ọmọ na viọ ye otọ, iwẹ a gele wu ilo wa o, ogun a gele gbe iyuẹ, wa gele iyuẹ a gele sun wu. Ke uwẹ ke iyuẹ ke ya fẹ ke ẹgbẹ ruẹ ni, a gu uwa ye otọ vbene a gu ye okhuo, idin ọ khian nọ uwa. Okpia ke okhuo ne ọ wu vbe ẹre na ke ne ọ ka wu, ya sẹ egbe erha mwẹ ne ọ wu, ne ọ rre idin, ne ọ ghi kẹkẹ nẹ, ọ khian nọ uwa ya fẹ, ancestors ya fẹ, ne ovbi Igbo gbe o, ne ivbi Igbo gbele vbe ojokhuo. Ke ne ọ vbe dọlọ Ẹdo yi, ke ne ọ ma dọlọ Ẹdo yi, ancestors ya khian nọ, ne okhuo ni ne ọ gie ebo a dee. Ọmwa ni ne ọ gie ebo a dee, do ya ra, do ya viọ gold iran ọghọghọ gha mwẹ. Ọna ghe gold, ẹmwẹ gold vbe plank, ogun ma gberra egbe iye, ogun ma gbele iran, ogun ma gbele ẹgbẹ ne ọ ye. Gold a nọ do ya vbe plank wẹ, nene emwi iran viọ. A i tobọ ma vbe plank, a i aro vbe egbe kẹkan. Aro vbe egbe ne a ya ta wẹ, akhuẹ rre wa do miẹn gold vbe uru, wa hin ta. Ọ vbe plank ni ma bẹ, ọ na tie ẹbọ mọ. Osanobua ne u la ọ. Ọ na ya tie ẹbọ mọ yọ. Ẹbọ ni do lele ẹre, ọghe ovbi uwẹ. Unu te unu ya wẹ ọmwa khẹ, ọ do la wẹ egbe, because ọmwa ma wẹ, wẹ ne u do ladian, ne u do to ghe ma agbọn. Ẹbọ ni do sikẹ wẹ. But ọmwa na wẹ, ọmwa na wẹ, wa viọ gold. Gie ọmwa deba because of, a tie first lady, first lady, first lady. Wa wu, wa wu, wa ye uhunmwu tae. Vbọlọ ọmwa la iyuẹ la erha egbe, ọ la egbe ruẹ egbe. Erha ne ọ ka wu ye, ne ọ wu vbe na ẹkita, erha ne ọ wu ye idin vbe na ẹkita, erha ne ọ khian tie ruẹ ya fẹ mu. Because erha ma gie ọnii ya do gold ọmwa mu, gold okhuo, okhuo vbe mwẹ okhuo, first lady baba, ọghe social media president, irẹn ọghe mwẹ vbe asọn, irẹn ọghe. A ma na do gold ẹre mu, ẹhẹn. Ọ na do to ghe. A ma na do gold ẹre mu, mẹ na do to ghe. Evba ni ẹbọ ni lele imẹ. But a do ẹre mu, I ma do to ghe. Okhuo ma do to ghe, okhuo ma do to ghe. Ọmwa ne ọ do gold ni mu, ogun khian gbe iwẹ ye ọvba ro. Otọ Ẹdo na khian gbe iwẹ ye ọvba ro. Ẹvbo ebo ne u ye ni, wa ye obọ bẹrẹ ruẹ, wa a gie kene, a gie kene uwẹ vivi uwẹ ye uwẹ, ai. Ọna wa vbe wu, nọkpa wa vbe wu, ọ sunu na, u do wu ne u so ladian. Ehe, ẹmwẹ gold nọ o, ẹmwẹ gold nọ o, ẹmwẹ gold nọ, lare, ne ọ khian miẹn wẹ rrọọ. Ọ ni the whole live video do muẹn na tie epa, epa la wo wo, epa la ọ, epa la sua nọ, ogun ọha gbe ne ọ ta yeye. Ogun a gbe ọmọ, ogun a gbe iye, ogun a gbe ẹgbẹ ne ọ ye. Erriọ khian nọ, except ka ma ka do gold, a ka do gold viọ wẹ owa ivbi Nigeria, or owa ivbi Ẹdo, or a store. Ẹbọ ni hẹn na sẹ uwa egbe. Ẹbọ ni hẹn na sẹ uwa egbe vbe asọn, hẹn na sẹ uwa egbe vbe avan. Ma wa viọ gold ẹre, wa viọ gold ẹre. Gold ẹre bun gbe ne uwa viọ ẹre, u ma vbe sẹ ọkpa ẹre yọ ru. Ne guan guan na wẹ, ne a mu ye urhu vbe na, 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 ne ọ gha ru uwu ẹkpo, ẹkpo ne ọ mu a rrie ọkpa ẹkan. Ne ọ mu viọ a rrie ọkpa, ọkpa ẹkan ne tiny chain kẹkan ne ọ guẹ urhu, ọnii ọkpa ẹkan. Ọ ghi mwẹ vbe dagbọn iya, a wa di yi. Emwi ne a ru ọmwa re, ne uwa ru ọmwa re, ẹ ma ne uwa. Ye Nigeria, ye Ẹdo, wa eso vbọ, ẹ ya. Police gha muẹn ladian nẹ, ẹbọ na tie na gha gbe uwẹ nẹ, ọ gha gbe uwẹ ye owa nẹ, wa miẹn wọn, wa tu ladian wan. Uwẹ a tu ladian na very soon. Ẹ na, ẹ nene emwi, ẹ nene ẹbọ suẹn wọrriọ ovbi uwẹ. Ẹbọ vbe wọrriọ ovbi uwẹ nẹ, eva, owẹ eva ẹbọ wọrriọ na, owẹ eva. Ẹbọ la egbe na, ẹgiẹgiẹ. A miẹn obọ a mu iran gbe otọ nẹ wan. Wa miẹn, wa tu ladian. Eddie Murphy ta nẹ, irẹn ọghe Eddie Murphy ta nẹ, wa tu ladian wan. Wẹ i tu ladian wan agbọn, mẹ mu video ladian do mu ẹghe wẹ. De te uwa i ra di palọ do a ye unu wọn otọ o, emwi ne ọ si ẹre ye uwa egbe yeye, ọ wa do ta. Emwi ne ọ si ẹre, emwi ne uwa gu mwẹ da mind ni, wẹ gie ya rra, gie ya rra. Uwa di moto. Uwa di moto ba, uwa di moto. Wa di moto nọkhua. Ẹdẹ mẹ ma na khian gold mwẹ ni, I khian gold ọvbokhan mwẹ ni wẹ, okay, ọ ne I ya borrow 50,000 euro, ne I ya di moto nọkhua, ne I ya fi vbe Germany wẹ imẹ ghi sẹ. A viọ gold rre, a viọ rre. I know, Ekpa, you no get house for Benin. Why you dey stay for hotel? My sister, abeg, come buy house for me. Come buy house for me for Benin. I no get anything. Anything I no get. If you buy for me, I go stay. If you say me I go dey stay with your mama, I go stay. Me, I no get. Since when I dey Facebook, nobody don give me 5 naira. I know, no be 5 naira. Nobody don give me 2,000 euro or 5,000 euro. Say, "Pa, I contribute this one for you." So why you go ask me say I no get house? Why I go dey stay for hotel? I no get house. Tell the whole world, Eddie Murphy no get house. Make dem buy for me. I no suffer reach. Me wey I fight human trafficking, wey woman today, their toto no dey go from Italy to Belgium, from Belgium to Denmark, from Denmark to Casavoa. Their toto now come rest. Come be like say na cold water. Then me, I drink beer, bro. Let's cheat alone. Chill, man. Very chill. Glass. Very glass now. Quick person. Osanobua. Excuse me. Very sorry. It's network. I no get house o. Abeg, anybody wey wan send me go im house, say Eddie Murphy come collect my house, I got you. I'm ready. I dey enjoy, my guy. Dey enjoy. Chi, man. Chi, baby. What's up, baby? Who did that, baby? Any okpot girl? Any okpot girl? I enjoy with social media president in Nigeria. Nigeria is cheap. Good, what's up, lady? Where did you enjoy? Oh. Avbe okoko ẹwẹn ni ne butubutu ni, ne sọguọsọguọ ni, Nigeria na ya enjoy. Come and enjoy in Nigeria. Oh. Wa wa mwẹ okoko ẹwẹn, ẹwẹn wẹ gele mwẹ figure, a die owa do enjoy. Nigeria, u ma na biẹ o, u ma rẹn ọdọ o. Wa vbe biẹ nẹ wẹ ọyẹn, wa vbe biẹ nẹ u ma na rẹn ọdọ, ọdọ ẹrọ, a die owa do enjoy vbe Nigeria. Ma do enjoy, enjoyment ọrọre vbe agbọn na. Otu wa i gha ra, ọmwa ne ọ ra, ovbi uwẹ wẹ ya punish ni. Wa biẹ ọmọ, ya do wulo ye owa o. It's very bad because of oyi. Ma bẹ na vbe a ra ẹko oyi avbe supermarket, u ya do toilet roll rrie, u ya do enọkpa rrie, u ya do ẹwu rrie, u ya do trouser rrie, u ya do emwi na ye okotọ rrie, anything ne ọ rhie khọn wẹ. Ẹhẹn. Life, but ẹ ne uwa bu black ni wa, emwi ne u vbe rre ya mu egbe, uwẹ nọ, uwẹ gie ọmwa ne ọ do du ẹviọ, ke te wa di moto, wa fi moto werriẹ, very bad of you. Wẹ wa rẹn wẹ biẹ ya agbọn, uyinmwẹ ladian u na ya biẹ, u vbe kia u na ya biẹ, wẹ na koko sẹ uma, wẹ na wa do viẹ gold. First lady, wa do viẹ gold. Ma bẹghe te uwẹ khian nọ owa vbe asọn, nọ owa vbe avan. Uwẹ vbe nọ owa ne ọ do viọ ni, ivbi uwa ọ uwẹ khian gbele ye uwa o. Otọ ne do a gbele ye uwa o. Otọ ne ẹvbo ebo a gbele ye uwa o. Abeg, you still dey sell medicine wey dey, I wa ye khin medicine. Ma, I wa ye khin medicine. Chimẹmẹ. Chimẹ. Chi. That's my Garadi Mafidon Kelly Candy Joan Willie. Epa too fresh. Epa too fresh o. Looking good, Epa. Thank you, darling. Thank you. Wa ha rhie emwi. Wẹ zẹ suffer, wẹ bo suffer, suffer, wa de Nigeria do gbe wẹ fua. Emwi rhọkpa i rre agbọn na, ye obọ kan sẹ nọ. Ye obọ kan sẹ. Wẹ miẹn ne wa biẹ, ne wa biẹ mu ni mose mose na, wẹ ne ya wa wulo ye wa gba mwẹ igodẹ rre. Wẹ ne ya wa ye obọ gu ya ye otọ. Eo. Ivbi te zọgbe, wẹ miẹn emọ ne uwa gbele na, gba mwẹ gold. Gba mwẹ gold. Ya wẹ ne I tie comment ọkpa guẹ nian. I na tie vbe live video wọn, wa rẹn wẹ ma rẹn nẹ. Ma rẹn nẹ. Ọ ma viọ camera ye owa, ọ ma viọ camera ye owa. Ma bẹghe, wẹ na ka wa zẹgẹ tie owa, ọ ma viọ camera ye owa. Oke uwẹ wẹ ne ọ da do ẹn wẹ. Wa kọn gbe, u kọn gbe, u kọn gbe. U ma gha mu ẹn nẹ. The police do da wẹ yi. I dey live. I dey live. Oh. Don't tell my Epa, my love say he too na only. Ọ wẹ irẹn ọkpa ẹkan. Ẹ o, Kelly, Kelly a vbe tae. Ọ ma bẹghe na tie Kelly Candy. Eni ni ọ gborhiọn, Kelly Candy. Ẹ o. Eni ni nẹ wa, I wa dẹghẹ rere, ne wa shake. Ẹ o. Na gu ẹn tie ba man, wa rrie ọvbe, wa viẹ eha vbe. Wa viẹ ne ikian ọvbehe a gun mwẹ. Ya wọn nẹ vbe ẹre. A wọn nẹ lovbiẹ fua, ebode. Ma rhie aghọnmwa, ma ota, ma rhie aghọnmwa. Ma gbọghọ, ma ota, ma gbọghọ. So, wẹ ne ọ do do egodi viọ. A i tama wẹ, kene u rhirhi viọ yi nẹ, ma, wa bu ẹre rrie owa nian, wa ya viọ iguẹ ye otọ, wa rinmwian ba iye, la wowo ye. A wa mwẹ nọ, okhan mwẹ ọ gie mwẹ, la ima ne ọ yi ima wẹ, wẹ miẹn emọ ne ọ khian wulo ye owa o. Aro ne ima hẹn, ne ima hẹn, ima wa wan ne ima ghẹ, uwẹ a tu ladian. Uwẹ a tu ladian. Eve ni hin. Eve, ọmwa nọ, ọ mẹ eva wuẹ vbe ẹdẹ. Unu ọmọ biẹ. But uwẹ a miẹn wẹ, yes, ẹ ma ya wẹ emwi. No be everybody dey do, na dey do. Ẹ, ọ na fo nẹ wan emitẹ, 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 idede ogbuẹ, emitẹ, emitẹ ne ọ gha rrie ọghe TB Joshua, ne ọ gha rrie ọghe TB Joshua ne agbọn gbe nẹ, ne emwi gbe nẹ. Emitẹ lare, wẹ u ma love iyuẹ, u ma love iyuẹ. I ya miẹn address iyuẹ nẹ, wa gun iye ọkpọkpa yan iyuẹ gbe, wa gun iye belt gbe iyuẹ, I mu ladian. I mu ladian outside. E belt a khan wa ya gbe iyuẹ, gbe iyuẹ, gbe iyuẹ, gbe iyuẹ, gbe iyuẹ. Avbe ne iyuẹ tobọ do confess ne ọ gu biọ. Ẹ gia ye belt gbe iyuẹ because ẹdẹ ko ma concern avbe jaga, jaga, jaga ne uwa ru ni vbe live video. Ne uwa eso na mu ẹre rre gbe otọ ni. Mẹ kevbe tama, mẹ kevbe wẹ, mẹ vbe gi rẹn, because a tama wan wẹ, to si iran he, avbe emwa ni mu ẹre rre gbe otọ ni wa si iran he. Gi iran wa talọ. Ọmwẹ ne ọ vbe ma vbọ, ọmwẹ ne ma vbọ. Ẹrriọ, imitẹ, imitẹ, e guẹ guan nian, iyuẹ ne ọ biẹ wa guẹn gbe, gbe ubi adesu ẹre. Ubi ne a gbe yọ wu ẹre. I'm a very radical person o. I mwẹ forgiving heart. Uwu iran ya fẹ ne ọ rre la video, I mwẹ forgiving heart. Wa gu mwẹ lo wẹ, wa gu mwẹ a gu iyuẹ rrie vbe odioko rriọmwẹ evba. Sakponba Road ne iyuẹ lẹ yi evba. Wa gu mwẹ a gua rrie, ne odẹ ọtuẹn ni kherhe, ẹna na ghẹ, because u ma ka wẹ emwi iyuẹ. Edede wẹ ne uwa gbe la emwi vbe ẹdẹrriọ. Ọ wu nẹ, ọ ne uwẹ te love, uwẹ ne ọ koko wẹ. Iyuẹ u ma ka wẹ ẹmwẹ, so, ne odẹ ọtuẹn ni kherhe, iran ẹtin tie ẹbọ ne iyuẹ, iran ẹtin mwẹ emwi ne iran ru iyuẹ. But wa zẹ uwẹ dẹn kogbe, emwi ne iran ru ẹre. Ọni a declare wẹ wanted vbe Nigeria, ọni u gualọ na. Zẹ tie ẹbọ ne Obaseki tie, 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 emwi ebo ọkpa ne u ma ya ghẹ, mẹ kpẹ ma wẹ. Emwi ebo ọkpa ne u ma ya khuẹ ma ni. Uwẹ wẹ ne ogbe sikọ ẹre. Unu tie oyi, unu tie ọnọ na. He come to America every time. United States. If you think, Obaseki, if you think he has not commit crime in America, let him come and me and him go to FBI. Which me and him should walk to the FBI. Let's go and dig our, me and him. Let the FBI investigate me and investigate Obaseki and see if Obaseki will go back to Nigeria. Ọ gha werriegbe ye owa, FBI ma na khuiẹ, wa ghẹ mu ẹre nọ miẹn igho. A ma he suẹn, a gha vẹn ne otọ avbe. Obaseki, his brother, ọtiọnrẹn, ọ tama mwẹ, his brother say, na pay, he told his wife, Betty, man, when they were girlfriend, anything you want, Obaseki, he have been a privileged child, gold and silver spoon. A guy also, a buy guy also, one more pepepe, ọ na, do we go have you? A company a na mu ye obọ nọ ne ya dan, vbe ọ rre Edo State dan na. Ọ rre ne ya dan, bad guy. When his wife came, ọ na tama ọvbokhan rẹn, as a girlfriend. Wọn Obaseki ọ to gbuẹ vbe agbọn, wa, wọn Obaseki ọ si wẹ la emwi. Wa sunu Timizi. A miẹn arhuẹn ọkpa. Vbene uwẹ te rre ẹdẹrriọ, ẹdẹrriọ, iran te wa rẹn wẹ sẹ Nigeria ni, vbe election, Obaseki wẹ, avbe Timizi na, vbene ọ la wẹ, vbene ọ campaign wẹ nẹ, wa win. Wẹ kotọ tama wẹ. Election, election, election na, ẹvbo ne ọ na win ni rrọọ. Dẹsẹ egbe ne okiekie na, ne ọ na win ni rrọọ. Ẹwin, Timizi, unu wa ye evba. Gbẹn arhuẹn six kẹkẹ wa ghe, ọ wẹ I have almost 800,000 view, 800 viewers. I have almost 1,000 viewers. I have 2,000 viewers. Mẹ ma kene 2,000 viewers ye. Mẹ i ghẹ, ẹrhuẹn seven kẹkan ghẹ. Ọ sunu agbọn, lọghọ mwa la egbe. He come to America every time. United States. If he think, Obaseki, if he think he has not commit crime in America, let him come and me and him go to FBI. Which me and him should go to the FBI. Let's go and dig our, me and him. Let the FBI investigate me and investigate Obaseki and see if Obaseki will go back to Nigeria. Ọ gha werriegbe ye owa, FBI ma na khuiẹ, wa ghẹ mu erha ne ọ miẹn igho. A ma he suẹn, a gha vẹn ne otọ avbe. Ọzuọ, wẹ kan FBI kan treasury ọghe Nigeria. Wẹ ghi kan FBI kan facility ọghe Nigeria. Wẹ ghi kan FBI kan government ne ọ rule Nigeria. Unu mwẹ de emwi na na rule ẹghẹ America na rule. Iran ne ọ digho viọ America, FBI ma tie mu ne iran fo. Wa zuọ vbe live video, ẹwia, ẹwe. Ọ sẹ ne ọmọ, Albert na gbe na, Albert wa gbe ye mwẹ. Ọ sunu ne igho gbe vbe agbọn nọ na, nọ na wẹ wa, ọ gualọ igho khian value you, value you. Nobody will value you because you are a stupid person. Obaseki, his brother, ọtiọnrẹn, ọ tama mwẹ, his brother say, na dey, he told his wife, Betty, man, when they were get for anything you want, Obaseki, he have been a privileged child, gold and silver spoon. He carry us over one, he carry us over one. A company, and I'm your born on your town, you know, run just stay down. Oh, run your town, pack. When his wife came, ọ na tama ọvbokhan, he has a girlfriend. Ọ wẹ irẹn biẹ. Ọtiọnrẹn tama mwẹ. Ọ wẹ ọtiọnrẹn ye kpotọ lele na. Ọ ni vbe mẹ na ẹghẹ ẹmwata, ọ lọghọ nẹ. Ọ wẹ irẹn biẹ ọnii na wẹ re. Ọnii a vbe zẹ mu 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 mu, a ma dọ ni do biẹ ye ore nian. Ọmwa ne ọ ma mu egbe ne ọ ya biẹ, ne ọ wa hama ege ye khin, wẹ ọ khian ya kpa ovbi uwẹ. It's not a coincidence that specialist hospital no show more like boy. A ordinary people cannot go there to be for medical checkup. Tomorrow, ya pu ya ladian. A ma he suẹn. Imẹ wa mu egbe, baba Oshomole. Wa lahọ. Ivbi Ẹdo ya fẹfẹ ni ọfẹn. Dọlọ ni kuẹ. Wa vbe gui. Wa lahọ. Ẹmwata, a gbe vbe ba. Ivbi wa ya. You see this kind of person, when I date, when I get agbọvo, de ticket nene ọ die Nigeria. Ọ na rre in your own kaba, Obaseki wẹ fuck up gbe. Ọ na rre in your own kaba. Ọnua wa mu wẹ ko ya mu ye uwu oko. A passport America ni a miẹn ọre. Because he humiliate wẹ to that extent, a normal America, wẹ FBI, wẹ gha la America, FBI, wa ru gbọmwa. Mẹ ma make ne FBI na vbe wẹ do aro ne treasury ọghe Nigeria. Eh? Ọ ka FBI vbọ, wẹ ma digho mu America, wẹ ma wẹ ya, wẹ ma fi iran igho. Eh? Nigeria wẹ na te vbe digho. A wẹ na vbe ta, ekene na wa na digho, but ọmọ vbe na vbe rriọ sẹ. Bẹghe, so, erha ne ọ miẹn igho na bu uwẹ a dee, ọ ma te wẹ na ye uhunmwu sẹ owo. Ne a ya sẹ owo vbene Ẹdimọfi ghi rre na, a ru iyan vbe owo, a ru ẹyọ, a viọ ọghẹdẹ ne ọ wo, a viọ ẹre ba ẹre, a ya rhie ẹre ne ekin ne ọ rre erhan. A wu du wan na khian wọn. Uwinna ne ọ miẹn igho. A sẹ owo yi na. Ẹn? Viọ egilẹ ye nene owo ni. Viọ zenọfua viọ yọ. Ebe evbare a viọ yọ. Imiẹn nana ghẹ, ọ sẹ tie ghẹ. A i wa fian evbare a rhie ba, a la owo ni, owo ni gha, ọ i vbe na sae. A i wa do tuẹ ye uwẹn, uwẹn ne uhunmwu dan ni, a ya rhie evbare. Ne a tie wẹ vberriọ, ne a wa sẹ rae. Ọ ma ta emwi na ne u na guọghọ owa. Ọ ma ta sẹ emwi na ne u na guọghọ owa. Vbe Tony Kabaka i ta, wẹ u mwẹ ẹtin, u mwẹ audacity ni, u mwẹ that power ni, u gha re governor, owa ro na re governor. U na mu owa ẹre u na guọghọ. But ọna ne ọ wa ye ẹbọ wa viọ uwẹ na, ne uwa rrie America, i gie ruẹ ighan. Family wa rrie America, i gie iran ghan. Erriọ ọtuẹn ne ọ diọn na tie, a tie ẹghẹ, ọ ne uwẹ vbe diẹn sef ma rẹn. Erriọ kha wu ma. A miẹn emwi ne ọ ta lẹ emwa na nian, wẹ danmwẹ ọ. Na gie egbe ọvo wa di ticket ne ighe government na vbe ya di ticket ne a die Edo State. Eo! Ya te fi wọn iwo wa kpa na ya rrie owo. Ọ sẹ uwu. Unu ne ọ ma ma, unu ne ọ gbe ovbi iye, unu ne ọ gbe iye, unu ne ọ sẹ gbe kọtọ. Ghẹ nian ghẹ, iran send video gu mwẹ. Albert vbe viọ nẹ nian. Albert viọ nẹ kuẹtẹ kuẹtẹ. Albert gbe ogbe mwẹ ya. Albert ọ gbe ogbe mwẹ ya. Because ọ rẹn wẹ yes. Okay, but not Sunday. Only Sunday ma onu ghẹ. Albert gbe ogbe mwẹ ya. Wa sẹ uwu agbọn ne u lọ ọkhan na dẹrẹ rrie, ra ne ọ miẹn ẹsọn, itimizi, ne ọ ma vba ẹre ai, ne ọ ma vba, obọ mwẹ na kpa ka mwẹ ne wa ta sẹ na, ọ ma sẹ vberriọ, obọ mwẹ tae. A rẹn nene, ọ rre obọ mwẹ mwa, ọ rre mwẹ mwa, ọ rre khuan obọ mwẹ na, vbene egbe ya ghi ta sẹ. Mẹ i te ẹkpu, mẹ i dẹghe vbe otọ. A wẹ ne a ya gualọ ebiẹ na rre, a gualọ ebiẹ na hia vbe baby aso, a ke rhie obọ gberra wẹ ya gualọ ebiẹ. A dọyọ vbe agbọn, itimizi ne ọ ma ma, ne ọ wu nẹ, ne ọ wọ ghi rẹn ko, ide nuẹn, ide nuẹn. Ẹmwẹ irẹn ọghe dẹn ko ne uwẹ gu guan ni. Wẹ ma na te viọ nene check ladian, ẹkẹ ne a na gbẹn ne dẹn ko yọ, ma na te rhie ladian. Ogun ọgbo ẹgbọ ọvbokhan yọ wa o. A wa bu wa ọvbokhan ọ ne wa sẹ uwu. Wọn Obaseki a to gbuẹ, wọn Ize-Iyamu to gbuẹ, wọn Janet to gbuẹ, wọn Dennis to gbuẹ, wọn Okpebholo to gbuẹ, wọn Asọn to gbuẹ, wọn Akpakomiza to gbuẹ, wọn Akpata to gbuẹ, eya fẹ ne ọ rhie obọ ladian vbe this election, wọn ya to gbuẹ, itimizi. A lọ ọvbokhan ne dẹrẹ rrie. Na te wẹ na khui, na te wẹ na khui iro na, ne iran mu ayọn nẹ da. Ọ na miẹn ke egbe ya la America. A te wẹ na khui iro ne uwẹ, a i khui iro ma yẹn dan ne uwẹ wọn. 'Cause uwẹ, wa sẹ uwu. Wa sẹ uwu. Hello, hi. Hi. Hello, my people. Well, hi, my great father. Hello, my people. Well, my great father. Now, wa rre Nigeria, Benin City, precisely. Wa gbe wẹ fua, ebode, ebode. Wa ya fẹ te uwa ma mẹ. Okpẹrẹ okhuo ne ọ wẹ ne gualọ emwi ne ọ wa ẹre, otọ Nigeria, otọ ẹvbo ebo ne uwa ye. Wani. A viọ eve rre, a viọ eve rre, udiundian a gua ye otọ na gu ye okhuo ye otọ. Okpia ne okhuo ne ọ wẹ ne zio ne irẹn do uwa emwi rrie, uwa vbe do struggle, ne irẹn do rre awa, ne irẹn ye wuze police or anything. Ọ gha vbiẹ do, ọ vbiẹ Nigeria, ọmwa ni, evbevbe ọ gha khian, evbevbe a kpurhu ẹdẹ na sirre, ọ gha gbọgọ ye ọvbokhan uhunmwu, ọvbokhan vbe gbe iyẹn uhunmwu, iran gha gbinna gbele ivbi iran rua, iran miẹn eke na la iran, ẹdẹ ọ gha ye ne iran, ka asọn ka avan. Okpia ghi nọ, okhuo ghi nọ. Akpagbe wa ya do ovbi gate, I ya te guan, I mu wẹ nẹ. I gba wẹ nẹ o, I gba wẹ nẹ, I gba wẹ nẹ o, okhuo ne ọ gie ọdọ ẹre o, okhuo ne ọ gie ọdọ ẹre o. Ọdọ ẹre wẹ khama wẹ ne a viọ gie iran, wẹ wẹ ekhue a muẹn. Ghọmọ, ọmọ khuọnmwi. Ghọmọ o, ghọmọ khuọnmwi. A ma he tie ẹbọ o, ọmọ suẹn a khuọnmwi nẹ. Uwẹ ghi tie nian wẹ, u ma emwi ne ọ ru wẹ, u ma emwi ne ọ ru wẹ, u ma emwi ne ọ ru wẹ, wa tie evba. Wa zẹ tie tie tie, wa ọmọ ni die otọ wu, ọ vbe die otọ wu, eva wẹ iran ka gbele, eva iran ka gbe, iran gbe eva ye ọvba nẹ, a khẹ wẹ ne u mu chain rre, ne u viọ gold ni rre. Wẹ viọ gold rre, wẹ wu, ọvbokhan wu, wẹ wu, wẹ ya ni kẹ ye vbe wulo, because mẹ forgiving heart. I mwẹ forgiving heart. Dekẹe ne ọ ye, dictionary ọ ye a, abi ayọn ni wọn na, abi wa otete bed ọ ye, abi television vbe ye, abi toilet ọ ye. I no get forgiving heart. Me, I stand gbigidi. I no get forgiving heart. So thank you, everybody. God bless you. Please subscribe to Mama the Mama. Subscribe to all those good people that will share your video. God bless you.